namanya? Susu ya, Pak. Iya. Ntar, Po. Ada serah terima bantuan kearifan lokal, Po. Nah, salah satunya yaitu bantuan ekonomi produktif yang diaspirasi dan digagas oleh Sikumbang Tenabang dan diadvokasi oleh anggota DPR RI Dapil DKI Jakarta 2, Po. Tepuk tangan dulu dong yang meriah buat Sikumbang Tenabang. Luar biasa, Po, perjuangannya bukan hanya sekedar luar budaya biasa. Doang, Po. Sampai ke level ekonomi dia pikirin semuanya. Dengan UMKM bukan, Bang? Iya, pokoknya binaan dari si Kumbang tuh. Namanya usahanya susu kocok, kalau bahasa sekarang bilang katanya milkshake gitu, iya nggak? Iya. Itu bahasa Jawa apa bahasa apa? Suka nggak ada, suka rada-rada kagak ngerti kalau bahasa-bahasa kayak gitu. Itu, Bang, ngomong. Ah, udah susu kocok aja deh yang gampang diingat dah. Iya nggak? Oh, Iya. udah, sekarang selanjutnya siapa lagi, Po, perguruan yang bakal tampil? Yaitu dari Muslim Martial Art dari MMA. Habis itu siapa lagi, Bang? Habis itu akan mempersiapkan diri Sanggar Si Kelabang. Iya, pada beliau waktu dan tempat kami persiapkan. Bos, bos. Iya, itu dia. Dari mana, Po, tadi, Po? Ini barusan? Dari Muslim. Dari Muslim Martial Arts. Sekarang langsung Sanggar. Sanggar Si Kelabang. Ada panitia? Di mana panitia ada? Ada. Mana dia orangnya? Sanggar Si Kelabang. Oh iya nih, masih berjalan sayup-sayup, Po. Ya enggak? Tukang kambang bagaimana? Udah lengkap? Buat luar biasa. Hah? Dua lagu lagi. Coba itu. Panitia katanya ini ada kasak kisik dari tukang gambang kita katanya. Pakai topi, pakai selampe. Orang tua jalannya miring. Ini kalau kopi udah sampai, nah lanjutannya kue dah barang sepiring. Sepiring mah kedikitan, Bang. Sepiring jadi kita. Iya. Terus Tiga piring. tiga piring. Kagak sekalian itu tambah lu bopong di depan. Kopi Iya. sampai. Hah? Kuenya? Siapa? Siap. Ya, langsung kita sambut dari Si Kelabang. Iya, tepuk tangan dong. Mana nih semangatnya? Iya, terima kasih buat Sanggar Sidulanang. Iya, dari Sanggar Sikelabang. Terus, ya terima kasih. Selanjutnya yaitu dari Sanggar mana nih, Bo? Dari Sanggar Lenggang Betawi. Dari Lenggang Betawi. Iya. Mana Lenggang Betawi? Oh, Bo. Betawi. Lenggang Betawi ada agak keren, Bang. Iya, ntar persiapan dulu satu-satu, Bo. Lenggang Betawi. Bo, oh tadi barusan tukang ngetrek pengen dikosrek. Coba itu. Tukang ngetrek dikosrek kita mesti kagak bunyi. Coba itu. Udah sampai sono, untung ditarik lagi kemari, Bo. Itu, Bang. Iya, kalau jadi kosrek, tuh berhenti musik. Coba itu. Ini dari mana nih, Bang? Dari Lenggang Betawi. Udah pernah makan belum? Hah? Udah, Belum? ya, Bang. Sama om belum. Iya. Udah. Udah nih, udah siap nih. Udah siap? Hah? Salah ya. Udah siap belum? Udah. Kalau udah siap, di sana ada kamera, di sini ada kamera, lambaikan tangan. Buka-buka dong. Iya, langsung aja kita sambut Lenggang Betawi. Iya. Ya, kasih tepuk tangan yang meriah untuk Sanggar Lenggang Betawi. Semangat masih tetap nih, Bo, terjaga kok. Mobil khusus buat warga Petamburan. Ya, warga Petamburan masih semangat. Oh, kalau masalah semangat mah kagak ada habis-habisnya kok. Pagi kita lihat dia kok, siang kita lihat dia, ntar malam kita lihat dia lagi. Coba itu, bukannya karena semangat, lah emang di rumahnya di paling. Lah iya, coba. Tuh. Kok, Iya Bang, di depan kita ada siapa aja sih, Bang? Nah, ini rasa-rasanya tadi ada atensi nih, Pok. Iya, ada kisi-kisi, ada sampah. Dari warga Petamburan mobil khusus katanya, ini yang tadi tampil katanya anak-anak muridnya ini pada pengen tahu gurunya yang mana sih. Betul. Mana kalau nanti anaknya pengen ikut latihan minimal dia tahu siapa gurunya. Nah, dalam hal ini kita panggil guru-guru besar kita untuk ke atas panggung dengan segala hormat kami mohon. Ya. Yang pertama, Pak, ada Ayah Haji Holid. Ya, kepada Ayah Haji Holid, waktu dan tempat kami persilakan. Kemudian ada Ayah Topik Burung, ada Master Cing, ada Bang Tirta, ada Bang Haji Arman, ada Bang Cing Mah, ada Bang Cing Ramdhani, ada Abi Kiki, Bang Buyung, Bang Uban. Ya, kepada nama-nama yang barusan saya sebutin, saya minta tolong dengan hormat ya, Pok, ya, dan kesediaannya. Ini atensi kagak, atensi kita sampaikan dari warga-warga Petamburan, Pok. Iya. Iya. Kita yang Jadi pada pengen tahu guru besarnya siapa aja sih, Pok. Tuh. Bang Adit, ada Bang Adit? Iya. Jadi Encang Cing Nyak Babe sekedar informasi, nah beliau ini adalah guru-guru besar silat aliran tradisi Betawi yang berada di bawah Cikumbang, Tenabang. Ya, agak kemari sedikit, Bang Acil. Ya, mari sedikit, ke tangan sedikit. Iya. Oke, tangan sedikit. Ya, untuk ayah khusus ada di belakang lu, ngomong. Oh, jadi ada bengkok. Wah, iya, coba itu. Iya, luar biasa. Mana lagi? Hah? Segini doang nih? Iya, nggak ada lagi nih. Bang Haji Arman, Cing Mat, Cing Ramdhani udah. Abi Kiki, Bang Buyung. Nah, ini ada Bang Buyung. Iya. Ada Bang Uban, mana Bang Uban? Iya, tuan rumah mana nih? Tuan rumah. Oh, buat Bang Ade Nijam. Bang Ade Nijam. Mana Bang Ade Nijam? Iya, mana Bang Ade Nijam? Bang Jaka, Bang Jaka. Iya, Bang Jack. Iya, Bang Tarman. Bang Tarman. Siapa lagi? Ya. Bang Ayut. Bang Ayut, Bang Tobu. Iya, mana nih? Ayo Bang Nijam, Ayo Bang, kita ke depan dulu. Hah? Siapa? Abang. Iya, Bang Iis, ayo, Bang Iis. Bang Iis, ayo. Silakan, Bang Iis. Hah? Bang Jaka, Bang Jumi, ayo. Ayo Bang, di sini dari Rampas. Mana lagi, siapa lagi yang belum panitia? Ini sebab catatan panitia cuma segitu doang nih. Gitu. Dengan segala hormat kami mohon untuk para dewan guru ya, agar tampil ke atas panggung. Iya, jangan lupa juga buat Cing Kobra katanya, Bang. Cing Kobra, mana dia Cing Kobra? Yang mana orangnya Cing Kobra? Cing Kobra. Ayo, ayo. Iya. Tuh, luar biasa. Iya, ini guru-guru besar kita ya. Bang. Atensi tiba-tiba muncul jadi banyak bener ini begini. Iya, ini mana nih King Cobra? Ini yang tadi silat, Bang. Oh iya. Lah itu Berubah. siapa lagi? Oh. Oke, Kang Cing dan Nyak Babe sekalian, ya, wabil khusus warga Petamburan, ya. Beliau yang berada di depan ini merupakan guru-guru besar aliran pencak silat tradisi Betawi. Kasih semangat dan tepuk tangan dulu buat beliau. Luar biasa semangat beliau yang masih tetap eksis sampai sekarang, ya, yang masih tetap berjibaku sampai sekarang, sampai akhirnya beliau menciptakan generasi-generasi baru sampai saat ini Tanah Abang jadi kota yang patut diperhitungkan dalam aliran tradisi silat Betawi. Betul, betul banget, Bang. Habis makan kita ke kubur, Cakep, makan bertiga di tengah kota. cakep. Kita doakan guru-guru kita pada sehat dan panjang umur, agar selalu berada di tengah-tengah kita. Iya, amin ya robbal alamin. Tapi rasanya kayaknya kurang resep juga nih. Ya. Nih, udah mulai tanda-tanda nih curiga. Agak Bang, ini mah atensi dari warga Petamburan, tenang aja. Udah mulai gimana-gimana? Udah mulai rada-rada deg-degan. Ya rasanya kayaknya belum resep nih kok. Iya, Bang. Kalau belum nandak, bagaimana Bapak Ibu? Bapak Ibu bagaimana? Setuju? Wah, luar biasa, emang atensinya luar biasa kok. Ini antusiasmenya hampir setiap menit ada ribuan orang kok. Oh iya, betul, Bang. Ya, kepada guru-guru besar kami mohon kesediaannya untuk sepukul dua pukul. Tapi sebelumnya sebentar tahan dulu panitia dari Tanah Abang Media, tentunya media partner kita, untuk foto-foto dokumentasi Iya, sebentar. dokumentasi dulu, Bang. Guna untuk mengambil sebuah momentum Yang di belakang pada acara pagelaran dulu, seni Betawi. Iya, Bang, rapatkan sedikit, agak-agak mentong sedikit, tenang aja di panggung ukuran masih rada luas. Sampai sono kalau perlu. Yang belakang. Ini bagaimana? Bang Maul posisinya? Depan. Oh, ada yang di depan. Biar lebih kelihatan. Ada yang jongkok. Ya udah pasti dong, yang muda di depan, jangan yang tua-tua di depan, bisa pada keram. Kan yang di belakang masih muda, Bang. Yang belakang masih muda? Iya. Berapa tahun sisanya? 17. 17 tahun sisanya. Wah, kurang ajar bener-bener lu kok. Doraka lu jadi murid lu. Iya nggak? Dilepeng jadi batu bentar. Nah, ini dia. Ayo, gimana? Media partner sudah diambil gambarnya? Oke. Ya, 1, 2, tahan napas 3 jam. Ya, ayo. Pasang pukul, pasang pukul. Iya. Luar biasa, kasih tepuk tangan yang meriah buat guru-guru kita ya. Ya langsung aja abang-abang, abang guru, Jangan dengan segala turun dulu. Jangan turun dulu. Kalau turun langsung selengkat di depan situ aja kok. Langsung colongin. Apalagi ayah, kalau diturunin, udah paling kelihatan. Hah? Iya langsung buat yang muda-muda, Bang Tobu, ayo. Yang muda dulu ya. Yang muda-muda dulu. Ya. Dari mana? Dari Bang Ade. Bang Ade. Bang. Ayo. Bang Ade paling muda. Iya, ini dia. Emang pesanan kadang-kadang suka kayak begini, tiba-tiba muncul di tengah-tengah acara. Tuh, kita kan kagak dusta kok. Iya nggak? Musik. Musik, bagaimana? Siap. Iya. Kasih tepuk tangan sekali yang meriah kok. Iya, terima kasih. Ya. Lanjut, ayo, Bang. Kita lagi ya. Oh, kasih tepuk tangan. Ayo. Iya, luar biasa. Ayo, Bang. Jadi, Ayo, Be. Iya. Luar biasa. Lanjut, ayo. Atlet. Iya. Iya, kasih tepuk tangan meriah buat Bang Jul nih. Iya. Luar biasa. Ayo selanjutnya, Bang. Iya, kasih tepuk tangan lagi yang meriah buat Bang Dino. Wah, luar biasa. Iya, terima kasih. Satu lagi. Oke. Iya, selanjutnya, Bang. Terakhir, Kak. Iya. Nih, kemarin Dewan Sini. Woi. Luar biasa. Oke. Masya Allah. Lagi. Udah. Hah? Apa? Bang Tarman, yuk. Bang Tarman. Oh, Masya Allah, Luar ini biasa. kerjain dulu ya. Wah, benar-benar dah. Habis ini panitia jangan lupa ya double tambahannya. Ah, luar biasa. Terima kasih banyak Terima Bapak kasih Guru. buat guru-guru Ah, teman-teman kesediaan ini jangan kemana-mana dulu, karena nanti selepas pada asar. Ya Allah, terima kasih banyak Abang Guru. Ya. Iya, terima kasih. Maulida, makasih. Iya, gimana, Bang? Wah, Masya oh. Allah, semangatnya luar biasa, Bang. Semangatnya luar biasa. Nggak kalah sama anak muridnya, Bang. Jadi anak-anak Petamburan, mobil khusus kalau pada pengen latihan silat minimal udah tahu kok Tapi tadi ada yang susah dipanggil, Bang. Ada yang susah dipanggil. Oh, yang di belakang, Bang. Oh, siapa dia? Guru abang. Emang begitu biasanya dia ngumpet mulu. Iya, Pak. Iya, kayaknya udah Oh. waktunya, Bang. Tapi kalau memang kira-kira jawara di Petamburan sama di Tanah Abang ini banyak kok. Ya. Insya Allah ini kampung aman kok. Aman, Bang, pasti. Aman kok. Karena begini kok, prinsipnya orang Betawi simpel aja. Simpel prinsipnya. Mbok mau tahu nggak? Apa, Bang? Dari Ciawi pergi ke Cilebut, Cakep. Beli laksa, taruh di kuali. Cakep. Orang Betawi kagak suka yang namanya ribut. Nah. Tapi kalau terpaksa lu jual, gua beli. Tuh. Kalau perlu borong sekalian. Oh, gitu. Iya. Iya. Nah, hampir rata-rata nih, Pok. Udah, lanjut lagi, Pok. Gue demen banget melangi. Iya. Bapak Ibu hadirin sekalian, Iya, kita istirahat maka ya, Bang. Dengan penampilan dari guru-guru besar kita yang tadi, maka berakhir juga sesi yang kedua pada kesempatan siang ini. Nanti kita akan break dulu sholat asar, setelah itu kita lanjutkan kembali. Nah, akhirul kalam dari kita yang bertugas selaku panitia mengucapkan permohonan maaf yang sebesar-besarnya. Kita akan kembali setelah jeda pariwara yang berikut. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.